أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда, الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده абураб рецц буго Аллагьасе. Хадубги, диналъул вацал, нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола жив вацӀцӀадав ТӀадегӀанав Аллагьасе реццги шукруги гьабиялдаха. Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, дуда гьеб шукруги реццги цинги тӀалъулеб бугилаха кӀиго мурадалъе гӀоло. ТӀоцебесеб Аллагьасул гьел кӀудиял нигӀматал дуего даимлъизе рукӀине, кӀиабилебги гьал киналго нигӀматазда тӀаде цӀикӀкӀинги хӀасуллъизе букӀине. Амма гьеб нигӀмат даимлъи абунани, гьеб щиб жоха кколеб? Гьеб буго шукру букӀиналъе гӀоло нигӀматалъул рухьен ва гьеб кколеб гудор, гьелдалъун гьеб нигӀмат даимлъула ва нахъе хутӀула, ва гьеб теялдалъун гьеб тӀасанги уна ва хисардула. Гьедин абулеб буго имам Гъазалияс. Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ХӀакълъунго Аллагьас нахъе босуларо, ай хисизе гьабуларо къавмалда бугеб нигӀмат, гьез жидерго нафсазулъ бугеб лъикӀаб гӀамал квешалде хисизе гьабизегӀанилан абун. Нахъеги Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Гьел кафурлъанила Аллагьасул нигӀматазе, ай нигӀматазе шукру гьабун хьвадичӀила гьел. Аллагьас гьелъие гӀоло гьезда чӀамизеги гьабунила ракъиялъулги хӀинкъиялъулги захӀмат гьез гьабураб жоялъухъа, ай гьезда баркала лъачӀолъиялъха. Нахъеги Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Аллагьас нужее гӀазаб гьабуларилаха, нужеца гьесул нигӀматазухъ шукруги гьабунани, гьелда иманги лъун хьваданани. Салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго, хӀакълъунго нигӀматалгилаха, нигӀматал лъутулила, нилъедаса гъол цо-цо гӀалхул хӀайванал кин лъутулел, гъол лъутулел гӀадин лъутулила нилъедаса нигӀматал. Нужеца гьел щула гьарейилаха шукруялъул гудралги ран. Нужеде тӀаде рачӀарал нигӀматазда нилъеца шукру гьабизе кколеб буго, диналъул вацал. Амма нигӀматазе цӀикӀкӀин хӀасуллъи абунани, шукру бугелъул нигӀматал кколеб сетка, гьелъ гьел нигӀматал цӀикӀкӀине гьарулилаха. Нилъеца шукру гьабунани тӀаде бачӀараб нигӀматалъе. Аллагьасги абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: لئن شكرتم لأزيدنكم. Нужеца жиндие шукру гьабунани, жинца тӀаде нигӀмат цӀикӀкӀизе гьабичӀого теларила. Гьанже нахъеги абулеб буго Аллагьас: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. Гьединал гьел чагӀилаха жидеца тӀоритӀел тӀалаб гьабурал, гьезул тӀоритӀел цӀикӀкӀунилаха, гьезие такъваги кьолила БетӀергьан Аллагьас. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Гьединал гьел чагӀилаха жидеца жиндие гӀоло цӀакъ бахъарал, дица гьел тӀоритӀичӀого теларила алжаналде рачунеб битӀараб нухде. Аллагьасда жиндирго лагъзал, жиндирго нигӀматалъул цинги хӀакъалда чӀун вихьараб мехалъ жиндирго лагъха, гьесда Аллагьас цӀоб лъолилаха, цойги нигӀматалдалъун ва гьевги вихьулила гьелъие агьлулъун. Гьедин гьечӀонани гьесдасан гьеб нигӀматги нахъе босулила. Гьанже нигӀматги бугоха кӀиго батӀияб. Дуниялалъул нигӀматги, диналъул нигӀматгиха. Хадуб дуниялалъул нигӀматги кӀиго батӀияб буго. Цо пайдаяб жо кьелъун бугеб нигӀмат, цойги квешлъи нахъе чӀвалъун бугеб нигӀмат. Гьанже пайдалъун бугеб нигӀмат буго дуе цинги лъикӀлъабиги мунфагӀаталги кьеха БетӀергьан Аллагьас. Гьанже мунфагӀаталги руго кӀиго батӀиял. Камилаб сах-саламатаб черх дуе кьей. Цо кӀиабилебги лаззаталги, жиндие хьул лъолеб, квана-гьекъолеб жоги, ретӀел-хьитги, чӀужу-лъималги, гьел гурелги цоги батӀи-батӀиял лаззаталги кьейги кӀиабилебха. Гьанже нахъчӀвайлъун бугеб нигӀмат щибха кколеб? НахъчӀвайлъун бугеб нигӀмат ккола дудаса пасатаби, цинги заралги бугеб жо нахъчӀвайха. Гьебги буго кӀиго тайпаялда. Цояб буго чорхолъ бугеб мун вацӀцӀад гьавун гьелъул цинги къварилъабаздасаги, цогидал гьелъул цинги гӀиллабаздасанги, унтибалаздасанги, цинги кӀиабилеб дудасан зарал гьабулеб жо нахъчӀвай инсанасул яги жиназул цогидал заралаздасан. Гьанже амма динияб нигӀмат абунани, гьебги бугоха жеги кӀиго тайпаялда. ЛъикӀаб гӀамалалъе тавфикъ кьеялъул нигӀматги, цинги балагьлъун ругел цинги мунагьазде ккеялдаса цӀуниялъул нигӀматгиха. Гьанже тавфикъ кьеялъул нигӀмат буго тӀоцебесеб иргаялда дуе тавфикъ кьей исламалде вачӀине ва хадуб суннаталда рекъон бацӀцӀадго Аллагьасе тӀагӀат гьабун хьвадиялда вукӀинеха. НигӀматал дуе кьеялдалъун дуда Аллагьас цӀоблъун хадуб, гьел даимлъиги ва щибаб рахъалдасан букӀунеб гьеб, гьел цӀикӀкӀинги, дуда рикӀкӀун хӀалкӀолареб, жиндие дур гӀакълу бахунареб жоялдасан бугилан абулеб буго. Гьеб кинабго нигӀмат цо жоялда хурхун буго. Щиб жоха гьеб кколеб? Гьебги буго нилъер ракӀ бацӀцӀадго хӀакъикъияб куцалъ Аллагьасе шукруги реццги гьаби. Цо пуланав чияс абунани, мисалалъе босаниха, Аллагьасе шукру-рецц гьабиялъул хӀакъикъатги гьелъул магӀнаги, цинги шаригӀаталда гьелъул хӀукмуги щиб бугеб абун. Дуда лъайин абулеб буго имам Гъазалияс нахъеги, хӀакълъунго гӀалимзабаз реццги шукруги баян гьабулаго, гьелда кӀиялдаго гьоркьоб батӀалъи гьабун буго. Рецц батӀияб жо, шукру батӀияб жо. Рецц бугин абулеб буго тасбихӀалъулги зикруялъулги тайпабаздасан. Цинги гьеб букӀунилаха загьирал гӀамалаздасан. Нилъеца ракӀалъ Аллагь рехсолебха, ла илагьа иллаллагь, цинги тасбихӀ, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар, ва тасбихӀги гьединаб бугила цо реццха. Гьеб буго кӀалалъ гьабулеб гӀамал. Шукру абунани, гьеб ккола сабруялъулги, Аллагьасде тӀамун теялъулги тайпабаздасан. Цинги гьебги букӀунилаха батӀинияб ай рекӀел жанисел гӀамалаздасан, ракӀалъ хӀалтӀизабулила шукру. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва къалилум мин гӀибадия шакур». ЦӀакъ дагьал ругилаха жиндие хӀакъикъияб хӀалалъ шукру гьабулел лагъзалин абулеб буго Аллагьас. Цинги гьалдалъун чӀана реццалъулги шукруялъулги батӀи-батӀияб магӀна букӀин. Рецц гьаби буго гьес гьабураб цо лъикӀаб гӀамалалдалъун цоясе рецц гьабиха. Амма шукру абунани, жинда Аллагь разилъаяв ГӀаббасидасан бицунеб буго, шукру гьеб бугилаха киналго лугбуздалъун БетӀергьанасе мутӀигӀлъи балъгоги тӀатунги батӀалъиги гьечӀого. РакӀалъ гуреб, кӀалалъ гуреб, балъгоги тӀатунги цинги БетӀергьанасе мутӀигӀлъиха. Гьанже нилъеца абунани, шукруялъул бакӀ щиб, гьеб кин гьабизе кколеб шукру абун, игӀлам, дуда лъайин абулеб буго имам Гъазалияс, гьелъул бакӀ буго дуниялалъулги диналъулги нигӀматазул къадаралда, гьезда данбитӀун гьабизе кколила шукру. Дуда тӀаде риччарал цинги Аллагьас нигӀматазда рекъонха. Амма дуниялалда дандчӀвалел захӀмалъабиги балагьалги черхалъ рукӀа, агьлу-хизаналъулъ рукӀа, боцӀи-малалъулъ рукӀа, цинги лагъасда гьелъухъ шукру гьабизе тӀалъиялда гӀалимзабазул пикру хисардулеб буго. Гьезул цояз абуна, цониги къварилъи гьечӀилаха гьелда цадахъ Аллагьасул рахъалдасан нигӀмат букӀун гуронани нилъее, тӀаде бачӀунеб къварилъи гъолда цадахъ нигӀмат букӀунила нилъее. Цинги лагъасда тӀалъула гьеб нигӀматалъе шукру гьабизе. Жибго доб балагь-къварилъиялъе гуроха шукру, Аллагьас биччараб нигӀматалъе гӀоло шукру гьабизеха. Кама къала Ибну ГӀумара, Ибну ГӀумарица абулеб кинигиха, гъос абулеб буго жиндие балагь-къварилъи бачӀараб мехалъ, дун балагьалъукье ккечӀилаха, Аллагьас гьелъулъ дие ункъо нигӀмат гьабун гурого жиндие бачӀараб балагьалъулъха. Щиб гъоб? ТӀоцебесеб, гьеб балагь дир диналъулъ гьечӀолъи. КӀиабилеб, гьелдасан кӀуда балагь гьечӀолъи. Лъабабилеб, дун гьеб балагьалда разилъиялда махӀрум гьавичӀолъи. Ункъабилебги, дие гьелъухъ кири щвеялде хьул букӀин. Язид абулев ханасул заманаялъ гьесул хъулухъчагӀазасан вукӀанилаха цо лъикӀав чиха. Гьев цо къоялъ анила цо загӀипай гӀаданалъул тӀох къачӀазе кумекалъе. Гьеб къачӀалаго гьев чи тӀохдаса гӀодовги вортун гьесул кӀиябго хӀетӀе беканила. Щибдай гьалъулги хӀикматилан вукӀаго, ханас, ай Язидица чи витӀун вачӀанилаха гьесда амру гьабун, цинги нахъе бахичӀого ХӀусейн радияллагьу гӀангьу, аварагасул ясалъул вас ХӀусейнил бетӀерги босун вачӀала жиндихъин амун витӀейила гьев амун чи витӀанила гъосухъеха. Гъо бохдул рекарав чиясухъе. Гьес жиндир бох бекун бугин абидал, гьесда абула цояб бохалда айилан. Ва гьес жиндир кӀиябго бох бекун бугин абидал, гьев чи гьев ханас живго тола. Бихьулищ гьалъул букӀараб хӀикмат? Гьебмехалъ бичӀчӀанилаха гьесда гьелъул хӀикмат, гьеб къоялъ кӀиябго бох бекун гуребанилаха, гьев ХӀусейн чӀвазе ине кколаанилаха вукӀарав. Гьанже ХӀусейн чӀванани гъосие щибха букӀине букӀараб? Аллагьасги гӀадамазги кидаго нагӀана кьолев чилъун вукӀинаан гъовха. Гьанже инчӀого чӀвани щибха гъосие букӀине букӀараб? ИнчӀого чӀвани Язидица гъов къотӀ-къотӀун вазе вукӀинчӀищха ханас? Гьес хадуб абулаанила гъов чиясха, дир гӀумруялда цинги гьеб къоялъ кӀиябго бох бекигӀан кӀудияб нигӀмат дие щвечӀилан абун. Гьединаб нигӀмат букӀине бегьула щибаб къварилъиялъ нилъееги бачӀараб, гьелъ нилъеца шукру гьабизе ккола тӀаде бачӀараб нигӀматалъе. Гьелъул мисал буго, кутакаб унти сах гьабиялъул мурадалда дуе гьекъезе цӀакъ рокьукъаб кьогӀаб дару кьолев чиясул мисал. Гьеб унтиялъ сахлъиялдаги, черх бацӀцӀалъиялдаги, талихӀаб гӀумруялдаги рачиналъе гӀолоха. Цинги гьес кьогӀаб даруялдалъун унтизе гьабиги, хӀакъикъаталда борцанила рагӀа-ракьалде щвараб нигӀматлъунги кӀудияб цӀоблъунги букӀунила. Жиндие рокьукъаб жо бугониги гъосие гъоб кьолеб. Нилъеда рагӀичӀищ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе цинги рохелалда гьабулеб гӀадаб шукруги реццги гьабуна жиндие захӀмалъи къварилъи бачӀиналда аскӀобги. Гьединго аварагас абулеб букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе бугилаха рецц лъикӀлъиялъухъги квешлъиялъухъги абун. Ай дун пашман гьавурабги, вохизавурабги жоялъухъ Аллагьасе рецц бугилан амуха. ТӀадегӀанав Аллагьас абухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Нужеда рихине бегьула, ай нужее бокьуларо цо-цо жо, Аллагьас нужее гьелъулъ гӀемераб лъикӀлъи гьабун букӀаго, абулеб буго Аллагьас. Ай, Аллагьас жинда лъикӀлъийилан цӀар тараб жо лъикӀаб букӀунилаха дуда лъикӀабилан ракӀалде ккаралдасаги. Дуца гьикъанани, шукру гьабулев чийищ, сабру гьабулев чийищ хирияв вугилан абун гьикъанани дуца, гӀарифуназул цояс абухъе, шукру хирияб бугин абулеб буго анкьго рахъалдасан. Гьеб анкьабун нилъеца рехсезе заман гӀеларо, гьелъул цояб рехсела, гьеб буго сабру хвезегӀан, ай дуниялалъул рокъоб гурого букӀунаро, шукру абуни ахираталдаги букӀунин абулеб буго. Гьанже гьелдалъун бичӀчӀула шукру гьабулесул сабру гьабулесаса, сабру гьабулесда данде ккун бугеб хиралъи тӀокӀлъиха. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз абуна, шукру гьабулев чи хирияв вуго ТӀадегӀанав Аллагьасул гьаб рагӀиялъул далилалдалъунгил абун. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «وقليل من عبادي الشكور». Цебе рехсараб Къуръаналъул аят, цӀакъ дагьав вугилаха хӀакъикъаталда жиндие лагълъи гьабулев чи абулеб буго Аллагьас. Аллагьас гьел шукру гьабулел лагъзал гьарулин хасасанги бищун хасалъун абулеб буго. НухӀ авараг веццулагоги абуна Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «إنه كان عبدا شكورا». Гьев вукӀанила хӀакъикъаталда Аллагьасе шукру гьабулев лагълъун абураб магӀнаха аяталъул. Ибрагьим аварагасул хӀакъалъулъги абулеб буго Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «شاكرا لأنعمه». Гьединго гьев вукӀанила нигӀматазе шукру гьабулевлъун абун. Ай гьал хириял ругилаха шукру гьабулел чагӀи рукӀиналъе гӀоло. НигӀмат кьеялъулги, цинги лъикӀлъиялъулги даражаялда. Гьанже, диналъул вацал, нилъ ахираталде унеб нухалда тӀадчӀей гьабизе ккола, даража тӀадегӀанаб къадру кӀудияб гьаб шукру реццалъул цин сангар къотӀиялдаха. Гьеб сангар бахъулагоги нилъеца пикру гьабизе ккола кӀиго аслуялъул. ТӀоцебесеб нигӀмат кьола гьелъул къадру лъалев чиясе. Гьелъул къадруги лъала шукру бугев чиясда. Нилъеца абураб рагӀиялъе далилги буго ТӀадегӀанав Аллагьас капурзабазул хӀакъалъулъ гьезул рагӀи нахъ чӀван бачӀараб гьаб Къуръаналъул аятги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين». Гьез абулеб буго, нижеда гьоркьоса гьаздайищила Аллагьас исламияб дин кьун гьаб цӀоб лъураб абунха гьал мискинзабазда, пакъирзабазда, бусурбабаздаха. Цинги, ай, гьел жагьилзабаз абулеб буго гьел махсароде ккун ва гьел хӀакъир гьарунха: «أهؤلاء من الله عليهم من بيننا». Гьаздайищила дун Аллагь гурхӀарав, гьаздайищила Аллагьас цӀоб лъураб? Цинги Аллагьасги гьазие жаваб гьабун абулеб буго: «أليس الله بأعلم بالشاكرين». ТӀадегӀанав Аллагь цӀикӀкӀун лъалев гьечӀищила жиндие шукру гьабулел лагъзал? Гьелъул магӀна буго, хӀакълъунго Аллагьас жиндирго нигӀматал кьолилаха гьелъул къадру лъалев чиясе. Гьанже букӀараб ананилаха гӀамал, гӀадамазулги базаргабазулги рекӀелъ, гӀалимзабазулги гӀабидзабазулги рекӀелъ бугеб гӀадаб. Щиб гъозабул рекӀелъ букӀуна гӀамал? ГӀелмуги гӀибадатги кӀодо гьабиха. Гьез гӀибадаталдаса жидерго даран-базарги ва цоги хӀалтӀи-пишаги тӀаса бищизе букӀинчӀила. Нилъеда вихьуларищ, нилъеда вихьичӀониги бицун рагӀуларищ цо хӀакъикъияв гӀалимчи жиндие, цинги, ишкалалъул букӀараб цо масъала бичӀчӀараб мехалъ, кин гьесул ракӀ рахӀатлъулеб? Ва кигӀан цӀакъ гьев вохулев ва кин гьеб жо гьесие кӀудияблъун бихьулеб? Гьесда цо цӀикӀкӀараб гӀанасеб гӀарац месед батараб анани, гьелдаса гьев вохизе вукӀинчӀогури. Масала, нилъер тӀарикъаталъул муршид ХӀасан Афандияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, жиндие хӀасуллъанила цо къоялъ бакъанида вирдал гьарулаго тӀубараб камилаб хӀузур. Жиндир гьуинлъи бицун бажарулареб. Гьес абулеб буго, жегиги, дие ихтияр кьураб ананилаха, гьеб хӀузуралъул лаззаталъулги алжаналъул нигӀматазулги цояб тӀаса бищизе, дица гьеб хӀузуралъул лаззат тӀаса бищизе букӀанила абун. Гьес гьеб, хал гьабе, гьес гьеб лаззаталда цӀарги толеб буго, дуниялалъул рокъоб бугеб алжанилан абунха. Гьанже гъоб кӀиабилеб аслуги, хӀакълъунго нигӀмат тӀаса уна, гьелъул къадру-къимат лъаларев чиясдасан. Гьелъул къадру-къимат лъаларев чиги вуго гьелде инкар ккурав чиха. Гьелде инкар ккурав, ай, нигӀматилан толарев, гьелъухъ баркалла лъаларев чиха. Гьединго вуго Аллагьас жиндирго тавфикъалъулги цӀуниялъулги тайпабазда хас гьавурав чи. Гьевги хас гьавурав жиндие лагълъи гьабиялъул цинги нуразда. Цинги гьездалъун жинца малаикзабазда цебе чӀухӀиги загьир гьабулевха Аллагьас. Гьесие шафагӀаталъе ихтиярги кьурав, тӀадегӀанав чагӀазул даражаги кьурав чи вугилаха. Гьанже гьеб жо ккола жинца ахӀанани, жинца ахӀанани жавабги гьабулеб, жинца гӀаламалъего шафагӀат гьабизе жиндие изнуги кьолев чи, гьесда ракӀалда цо жо хатӀанани, гьес мацӀалъцин гьарилелде Аллагьас гьесие гьеб жо кьолеб макъамха. Гьелъие цо берцинаб мисал бачина, Накъшубандияб тӀарикъаталъул къутӀбу камилав шейх ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавиясул, къуддиса сирругьу, йикӀун йиго цо чӀужуги ва гьелъие гьаюрай ясгиха. Гьесда цо нухалъ ракӀалде хатӀун буго гьей яс хунго анищилан абунха. Жиндирго яс. Гьедин ракӀалде ккеялъе гӀилла щибха букӀараб? Гьелъие гӀилла гьей эбелалда гьелъие исламияб тарбия кьезе кӀвечӀого букӀинадайилан абунха. Гьединаб хӀинкъи букӀиналъ. Щай абунани, щай гъос абунани, щай абунани гьей чӀужу гьес йиччан тарай чӀужу йикӀуни гъойха. Гьелъие гӀиллаги букӀун. Гьанже къоялго рачӀого яс хунигин абун хабар бачӀун буго. Зигаралъ рачӀарал цересел чагӀазда рагӀун гьес абун буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, гьаризеги кисаха бегьулеб, ракӀалде гӀаги ккезе бегьулеб букӀун гьечӀоян. Гьелна чагӀи руго гьел машайихзаби. Бихьулищ, гьединаб къадру Аллагьас гьабулел чагӀи кколел руго тӀарикъаталъул машайихзаби. Гьезда нилъего кумек гьабеян, Аллагьасда гьареян аби гӀададисеб жо букӀинадайха, цо-цо цинги жагьлуялъ бецӀлъарал чагӀаз абулев гӀадинха. Гьединго кьучӀаб рагӀи буго, хун хадубила Аллагьас кумек гьабизе гьезул кьураб рухӀанияб къуват гьезул цӀикӀкӀунилан абун. Воре, нилъеца гьединал вализабазул кумек, гьезул ццин бахъинабун, нилъедаго балагьал цӀаге, диналъул вацал. Гьел рохизаре, рази гьаре, гьездалъун Аллагьасда гьаре, цинги гьелъ нилъ хвасар гьарила. Гьадинаб хӀал жиндир буголъарав цинги чиясда лъачӀеб мехалъ гьеб нигӀматалъул къадру, Пикру гьабичӀеб мехалъха, гьаб даража-макъамалъул гьадинаб гьаб машайихзабазул живго араб мехалъ, гӀодобегӀанаб, цинги нич бахъараб нафсалъул шагьватазде яги дуниялалъул магӀишаталде жиндие нахъа хутӀи гьечӀеб хӀалал-хӀарам лъалареб, живги балагьичӀого дол Аллагьас жиндие кьурал хиралъабаздаги ва нигӀматаздаги, имам Гъазалияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьев чиясул хӀакъирлъийила. Гьев лагъасул квешлъийила, гьесие бугеб кӀудияб хӀинкъи балагь. Гьесда гьеб лъалебани, гьесда гьеб бичӀчӀулеб ананила абун. Нилъеца кутакалда тӀадчӀей гьабизе ккола, диналъул вацал, Аллагьасе шукру гьабиялда. Нилъеца гьесие реццги гьабизе ккола, гьес нилъее кьурал диналъул нигӀматазда. Гьелъул бищун тӀадегӀанаб бугилаха исламги Аллагь лъайги. Гьелъул бищун дагьабги буго тасбихӀалъе тавфикъ кьей яги хӀажат гьечӀеб каламалдаса цӀунун чӀезе къуват кьей. Хьул буго Аллагьас нилъее киназего нигӀмат камил гьабилилан, нилъги балагьалъукье ккезе гьариларилан, гьеб нигӀмат тӀаса иналъул цинги кьогӀлъиги чӀамизабунха. Кинабго жоялъул бищун захӀматабги буго хиралъиялда хадуб гӀодобегӀанлъиха. Аллагьасде гӀагарлъун вукӀун хадуб гьесул рахӀматалдаса рикӀкӀалъиги, Аллагьас, Аллагь лъаялде щун хадуб гьелдаса ратӀалъиги. ТӀадегӀанав Аллагьас, ТӀадегӀанав Аллагь вуго жив вацӀцӀадав, гьаричӀониги сахаватго нигӀматал кьолев, хирияв, гурхӀулев, хӀелму цӀикӀкӀарав. Аллагьасда нилъеца гьарула, диналъул вацал, нилъ ритӀун ккезареян, жиндирго кӀудияб цӀобалдалъунги гӀатӀидаб рахӀматалдалъунги. ХӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагь гурхӀулезулго бищун гурхӀулев вугелъул, хадубги Аллагьас нилъее кьейги тавфикъ, хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизе, бичӀчӀизе, батӀулаб мекъаб жо мекъаблъун бихьизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.